Good evening, students. So here in this video, I'll show you the fourth problem of geometric construction. So the problem is draw an arc passing through three given points not in a straight line. So our question to ki hoy ami eta arc akibo lage. Okay, and here arc to eta tinta points di pass hobo lage and here tinta point eta straight line not nai. Okay, I'm repeating the question. Draw an arc passing through three given points not in a straight line. So let us draw it. So first time tinta point lolo. Okay, A, B, C random point tinta to me mark kori lola. Kagoj ekhonot eneke just eneke mark kori lolo ami. Okay, then we will join those points. A, B join kori lo ami, then B, C join kori lo with the help of scale. Okay, ami scale di eneke join kori dilo. A, B aru B, C point. Then ki korim ami perpendicular bisector akim AB line or aru BC line segmentor. So perpendicular bisector keneke akibo lage? Ami from point A, ami radius lom more than half. Okay, this is half. Ami more than half lom. More than half loi pelai ami yato mark korim, efaleo mark korim. ঠিক আছে সো সোয়া এফালে আমি more than half radius লৈ পেলাই এফালে মার্ক কৰিছো এডাল আর্ক আৰু এফালে মার্ক কৰিছো এডাল সিমিলারলি পয়েন্ট বি পৰাও সেম ৰেডিয়াসতে আমি এফালেও মার্ক কৰিম আৰু এফালেও মার্ক কৰিম ওকে দেন আমি দুটা এনেকে জয়নিং এই দুটা পয়েন্ট পালো যত আমাৰ ইন্টারসেক্ট কৰিছে ওকে এটো এই দুটা আমি পালো রাইট দেন উই উইল জয়েন দিস লাইন দীঘলকে আমি জয়েন কৰি দিলো লাইনটো এই দুটা পয়েন্টক আমি জয়েন কৰি পেলাই লাইন এটা আঁকি ললো ওকে দেন নেক্সট আমি বিসিৰ পৰা আমি বিসিৰ পারপেন্ডিকুলার বাইসেক্টর আঁকিম সো বিৰ এগেইন সেম ওয়ে বিৰ আমি এটা ৰেডিয়াস লম বিৰ পৰা বিট কম্পাসটো ৰাখি পেলাই এটা ৰেডিয়াস গ্ৰেটাৰ দেন হাফ আমি ইয়াতে ইন্টারসেক্ট কৰিলো আৰু ইয়াতে আমি এটা আৰ্ক আঁকিলো ইয়াতেও এটা আৰ্ক আঁকিলো Similarly, C পৰাও আমি ইয়াতে এটা আৰ্ক আঁকিলো আৰু ইয়াতে এটা আৰ্ক আঁকিলো আৰু এই দুটা পয়েন্ট আমি জয়েন কৰি দিলো ওকে সো দুইটা পয়েন্ট যত দুটা লাইনস perpendicular bisectors of AB and BC যত intersect কৰিছে we are naming it as 0 okay এইখিনিলৈকে বুজি পাইছা দেন আমাৰ মেইন এইমটো কি আমি এই আৰ্কডাল আঁকিব লাগে এই আৰ্কডাল আমি কেনেকৈ আঁকিম So 0 তুমি compass to loi pelai at any radius OA hobo pare OB hobo pare OC hobo pare OA hobo pare OB hobo pare OC hobo pare jikono eta radius loi pelai seat mark kori seat center kori pelai tumi a arc to aki diba tumaluke okay so at 0 as center or OS center and the radius equal to OA or OB or OC jikono eta radius loi pelai ami eneke arc eta aki dim so amar question to fulfill hoine mane hol je we have drawn an arc okay passing through 3 points egita point hoy na hoy but these points are not in a straight line okay so hope you all understood the question kiba doubt thakile kindly mok hodiba ha thank you